ngasi nungtin pung amaga minit tara phabu waksingi tare nipali batungdi nipalani ngasi tang kun ga tare tha tara ni thoi lising ani kun ga manga ing thangje numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari ahan boine lakhot charga mes rasigi fal lan chakhot pa miyam na chanbi ba imung manung wa tanana thau pangmina ba hena chakhot ka da banumini nakha thabana di singtha phi ba watkani lecha pakhang yoina nungsibana chanbigani thoni polam leisini angangba bris rasig fal mi painaram ba kokserani naknabagi mating pamlabadi phangjagani buningda phaurak pa wakhalon pangal oyu kanagani phingbanadi tathidi lecha pakhang yoina sa sawbagi kanajagani thoni polam leisini angangba mithun rasig fal hakchang nungai ba henba arang arak loksin ba yabanamini asau babu patharabadi mathiba leiroi hoya pharurabadi tathibigani lecha pakhang yoina tungi poram sindo u thoni polam leisini angangba karkara sigfal matam mahan danaba leijaba pamai sijinaba natragana anuba tharuma khang hai yaudana pangdaba phagani yenaba miwalo wa phate lecha pakhang yoina nasagi ta khanganu thoni polam lei higo singara sigfal ओजब फंगमने हेनगनी आशा चावबगी सुकानगनी नापल थादोलबदी मिरक चंगलग हेन नुंगाइजगनी अमदी थौदांग पांगनी ऐसा पाखंगी ओइना निंगब थुंगनी थौनी पोलम लेसिनी अंगांगबा कन्यारा सिगफल लनचंगब वाखल यामब थोकपा मीन इकाय खुमनबीबा अमदी अनौब थबकता आशा लाकप नुमिनी येनबा खनबदी यावरुनु लेसा पाखंगी ओइना लाइबक फै थौनी पोलम लई हिगो तुला राशि फल चिन सोरगा नरंद ताइनब याबले वांगांग बसिलो असुमना मांगोय नरबदी लाई गुरु न फाउ चानबिगनी अयेत पचेलरोय लेसा पाखंगी ओइना मतम हवन खिबन फगनी थौनी पोलम लेयसंग ब किसमिस वृश्चिक राशि फल इमुंग मनुंग तना मियाम न तेंगबांग निंगनी सानिंग हंथब ngamjagani lam chatpa arapaka mateng launabadi mangmane hengani lecha pakhing oina ningba mapa charoi thoni polam lei higo dhanu rasi ki phal khoirang khoisau ba khar leirabasu ningbadi thungjagani lan phangba ya ba leire angam baga wa ta